Terbaru ada penyanyi muda Happy Asmara dan Gilgal Said. Berikut ini daftar pasangan artis yang melakukan pernikahan siri. Ada yang pernikahannya bahagia sampai sekarang, ada juga yang berakhir dengan perceraian. 1. Lesti Kejora dan Rizky Billar. Lesti dan Billar menggelar pernikahan mewah pada 19 Agustus 2021 lalu. Namun sebelumnya pasangan ini ternyata sudah melangsungkan pernikahan secara siri. Tak detail diinformasikan, namun keduanya mengaku melakukan pernikahan siri pada awal tahun 2021. 2. Amar Zoni dan Iris Bella. Pasangan yang sudah bercerai ini menggelar akad dan resepsi mewah pada 28 April 2019 lalu. Namun ternyata sebelum menikah resmi, keduanya sudah melangsungkan pernikahan siri jauh dari hari sebelumnya. Mereka pun mengungkapkan alasan di kanal YouTube-nya. 3. Aura Kasih dan Eric Amaral. Aura Kasih menikah dengan bule bernama Eric Amaral secara resmi dan diketahui publik pada 22 Desember 2018. Beberapa waktu setelahnya, Aura mengaku telah lebih dulu menikah secara siri pada September 2018 di Bangkok, Thailand dengan dihadiri pihak keluarga. 4. Zaskia Gotik dan Sirajuddin Mahmud. Zaskia dan Sirajuddin menggelar pernikahan yang diketahui publik pada 1 Juni 2020. Kemudian mereka mengaku telah menikah secara siri pada 22 April 2020 di Karawang, Jawa Barat. Kami lihat situasi COVID-19 ini nggak pasti. Kami nggak berani ambil resiko dan nggak mau juga banyak opini yang nggak baik berkembang di luar kami. Intinya menghindari fitnah. Kata Sirajuddin mengungkap alasan menikah siri. 5. Oki Gustiana dan Gunawan Dwi Cahyo. Oki Agustina menikah secara resmi dengan pesepak bola Gunawan Dwi Cahyo pada 13 Juli 2012. Namun sebenarnya mereka telah melangsungkan pernikahan siri di rumah Gunawan di Malang, Jawa Timur dan hanya dihadiri keluarga. 6. Ahmad Dhani dan Mulan Jameela. Ahmad Dhani menikah dengan Mulan Jameela pada tahun 2009. Sebelum akhirnya mencatatkan pernikahan secara resmi, keduanya telah menikah secara siri terlebih dahulu. 7. Gali Ginanjar dan Barbi Kumalasari. Dengan alasan demi menghindari zina, Gali Ginanjar dan Barbi Kumalasari melakukan pernikahan secara siri sebelum akhirnya mencatatkan pernikahan mereka secara resmi.